ngagiye bosco urahebye ube imbwa y'umugabo yo kwibarabara kiborerwa kizi nta so iyo jewe ndi umugabo jewe ndi umugabo si ubundi bugabo bwose uri imbwa y'umugabo nta mugabo ari umugabo n'ubwoko wawe agenda araryama habonye hose naba ubu ni ani so uri imbwa y'umugabo uraza ko ndagutiye akaryo kiwe jewe nibwo y'umugabo jewe kapita jewe nibwo y'umugabo jewe kabiri gatatu umara kubwira rero usenge ko nicenga aho usiko naborewe sawa udafise ubwenge bukora mu mutwe ukora nyuma wewe nimba ndiko ndanywa inzoga ni kubera wewe piyo wewe ubu sinagwebe umugore wanje naramugusanga yuko muri wanje jewe okay yeah piyo uno musi rero ngomba ndawe ko nari imbwa ko ndi mugabo piyo jandi mbaje Oh! Hey! What? Wewe? Wewe kuna kwa gumbafu. Kunyesha ninakozike kweyo. Nakubwira usiye kugira gute? Ukora. Wage nakomereza. Shaka rero mbazugiye. Abagabo bose bogamara karere bose. Ndabagamba. Jewe. Kubera kumbwira. Nyishura ego canke oya. Inzi ko umugabo wanje ari wowe wenyene. Ndiya kwa tusha kuja mu wamuhimbiri. Shiro kurandenganya ariko. Nakubagiye gute ntiwe. Abagabo bose bo kuri mutumba nabagabo ba. Okay. Ubu sigiye nk'umutwa mu barabara kora wewe. Ubu urandenganya. Ishura ego cyane oya. Abagabo bose baba ngabo bose n'abagabo bawe. Uyu mutumba wose n'abagabo bawe. Yesu umusha koni ba muhimbiro akari wawe. Kandi ngandura ngamu. Eni. Ukinjira ngaha. None jana kuti. Haria. Zira. Bwana yanje uyu mugabo je ndambara kaje karamba n'Imana yampaye
shashuri ibyo ndiko ndahura nabyo mu rugo ni nk'ayimbwa yahuriye ku mugezi ndakurahiye ndarusha ku nkoni ejo narakubiswe hahandi niyibagiwe ndi shakwe sana Bosco ni umuntu agoye kubana n'abantu umugore wa mbere yaragiye nawe ndibaza ko uzogenda Bosco aragoye sha najya kubaka ntashaka gusambura uko biri kose nzogerageza ariko ko umugabo akubita umugore ndakurahiye ntaba yiyubaha oyaye sinshobora kubyihanganira ngira ariko azohinduka pore sana kweli je sinibaza ko yohinduka Bosco ariko naho abavyeyi batubwira ngo niko nzubakwa oya ndakurahiye biraruhije mu gitondo icayi n'inkoni saa sita byo gufungura n'inkoni ku mugoroba bakubwira uje kuryama n'inkoni uyu n'umubiri iri ni igufa ry'iwanje ndumva ko ntashobora kubyihanganira pore sana ahubwo merekeza ngende ndabona amasaha ageze kure nkasha ndaguherekeze kuko iyo sanze hariho abantu ngaha yumvira ko arabaje kunyosha kugira naho kane kuko ntagusanga no ngaha ejo ariko nahato ndakikubwiye atko Bosco yari hato kunkubita subiramo iryo jambo ejo yaso kunkubita ha umvirita Bosco ewana kabiri gatatu Bosco agiye kumenya uwo byo uwariye gusa sinakubwiye ugenda gusha oya umviriza wewe ura amavuta yiwanje ewana sinkeneye ibintu ushaka urupfu asoma ingwe kuri wewe ngira ndamwereke kandi ndabigira mwibanga werindi ndagiye nze ku ahubwo sinze ndanamubone no mwisi ndamubonye gusa uramaze kubona intare ingene isimba uramaze ku apana wewe niko nza kumugira urabona ngo Bosco nigi reka ngende Bosco mwana uribuka ko papa wawe yari umugabo aho burya narabuze papa wawe yari yumva kumwe yubahwa na bose ndagusabye mwana wanje nabuze intwari ngoma wawe ndabigusabye mwana wanje ndakubwira umugore wa mbere warirukanye n'uwa kabiri wariyongeje nawe numvise ko watanga kumukunda aho ushaka kuba umugabo w'imbwaga mwana aho papa wawe atari kumva uruhambere mama uri mama wabyaye mama harageze ko mbona ko Jane bwa imbwa harageze ko mamagara Jane ngaha kumbwira ko Jane imbwa mwana wanje nikigereranya mama nta kigereranya cyo kumbwira ko Jane imbwa Jane umugabo cy'umugabo ujya gateka mwana wanje agateka umuntu wakiye nimba ndakubwiye kuri imbwa nuko aranyango n'abagore mama sikubira ko Jane imbwa mama basi sikigereranyo cy'imbwa mwana jiwe rero umugabo sindi imbwa imbwa ziraza mukamwijoro hariya nyuma y'inzu mama ndabibona nawe kumbwira ko ndi imbwa y'umugabo
nzorinda apfa ntasubiye guhindura ngaho mu rugo rw'iwawe sibyo nimba nazanye umugore wa mbere ndamwirukana inzani wa kabiri ndiko ndamuryagumba birabara bibajyahe bibajyahe mwana wanje ni umugabo ube intwari nka papa wawe umufata umugore wawe umufate nka nkama mama abagomba kuvuga ko kinavye bimaze umugore wa mbere za umugore wa kabiri wa gatatu wa kane aho yose gende babwire yuko intete ziracariye biharage birahari nzobagaburira none aro ndagusira je yo aho karakubana urazi gakubana nyama uri kimana sindisha mama nyama uri kimana mama sinyine kumva ijambo mwana uko bagomba gucira umugari ugiye mu buri kimana ngamananje niba mu buri kimana kandi guteye imanza yabiriye abagore mafu nanoza n'abagore murami mafu ubwo rubanza ndagwemereye nzuza kuruburana ntamuza kwakuza kumbara ibyo rubanza rw'abantu birabara mama ndabwira ijambo ntabwo atari bwanyu bigiyewe ni jewe nyene wa muhungu wawe witwa Bosco nyene umugabo atari akagabo amapiyo hari ikintu nashaka kukubaza vuga ndakumva ko mbona Bosco yazanye undi mugore wa mugore we wa mbere ari hehe umugore wa mbere baravanye amakuru ufise aho ntabyo wari uzi amakuru ufise nyene je nuko ntabyo narinzi ubusazi bwiwe we ntuzi ivya mugabo ko atameze neza ubusazi bwiwe ntiriwe gusa yakoze kugira ngo bavane aca aho utazanye undi mugore ujya hajyanye kugira ngo inzu utaryamamo menya kwiba Bosco hajya ubona aragoye wamuntu Bosco n'umuntu adashoboka Bosco n'umuntu adashoboka rimwe kabiri gatatu ariko n'umuntu asha niyatashe umahiri yirirwako ijoro n'umutaga agakubitwa razi Bosco aranagoye burya hajya icyo bapfuye kirakomeye cyane sinumva yuko inkona tuzamukura mu rugo Bosco agacatereza n'undi mugore ibyo mva batafika ibintu bikomeye cyane kawamu orane je Bosco naramuhanuye ndamwicarira yarananiye shaje ndumva ibyari kubyihanganira ahubwo hari ikintu ngira ngo wambeshije baba barapfuye nyamukuru none umugabo amaze kwirukana umugore wa mbere wumva bingana ntiyumva ko umugabo nawe nyine aterekwa ko umengo nturumurundi wenda kubwiye ujya mugabo arararaguza ntuca wumva insiguro umugabo niwe yararaguza cyangwa umugore niwe yararaguza umugabo hama umugore agaca yikura mu nda agashagera none umugabo amaze gukunda ako hasi wumva haba hasigaye ndumva biragoye umugabo atabumbwa n'umugore umwe wumva uwo ari umugabo yararindiye ko byinshi gusa sinumva yuko ari icyo kintu bapfuye nico nyene nawe ashi uzi urabe neza azokure kubera iki wambeshe nakubeshe gute Piyo ukampenda yuko Bosco bapfuye yuko yirirwa arakubita umugore we kumbe niwe watumye bavana jewe Piyo kweri kumeze ko Piyo kweri kuze gusamburiza itubatse Piyo nari nzi ko uri umugenzi wa Bosco kugira ngo umuhanure kugira ngo urugo rwabo rumere neza sinari nzi ko uri umugenzi wiwe kugira ngo usambure urugo rwiwe umva sha ngira ndakubwiza Bosco ndazi ko ari umugenzi wanje yadusanze ahantu twicaranye n'umugore wiwe ndabyumva umugore we yariko arampanuriza kubyerekeye Bosco
bona rero aca yikeka ndiko ndamudaraga niko ndamutongoreza umugore wiwe ariko jewe siyo ntumbero nari mfise none umugore we mwicana nkana none umuntu akwicaritse akaguhanuza jewe piyo cyakora sinari uko umeze uko sinari nzi uko umeze uko sinakwiteka muri ibyo meze gute je meze neza umva sha parfait ibya Bosco n'umugore wiwe tubireke sibyo ariko je nawe ndashaka ko tuba abagenzi mwabagenzi nande tuba abagenzi je nawe munsanzwe bisigura yuko tube abakunzi abakundana je nawe iwe parfait cange wikanze ko ndijya mugore wa Bosco ubu ibyo ndiko ndakubwira uri kuravyumva cyane mbe ushakira ujya mugore wawe ushaka cyumushira he none ubu turiko turaganira je nawe uri kumwe umbwira iby'umugore wanje aha turi babiri je nawe ivyuriya bireke ujya mugore wawe niki afise je ntafise cyangwa niki je mfise adafise niki ku mugore wawe adafise uri kurara je nagukundiye ubugufi bwawe birahagije umviriza je simeze nk'ujya mugore wa Bosco ngo nzozi wawe wirigu ntakishavu wakuye hehe uwanje so genda urondere ubundi iwanje byanse urumva urabyanse nabyanse comoka rero genda mba mu maso cyakora urazi gusambura ibyo utubazi mba mu maso genda n'ubugufi bukunanira ingene kagenda abaye muri yeah Luis amaji nguri je nikintu cyakubwira sije pyangeza ahantu cyane piyo nukuri je sinzi ngenzo namwikura piyo duhurire mu barabara nindagukunda duhurire he nindagukunda neje ashaka ndabigire gute kandi ziko afise umugore n'abana ziko afise umugore n'abana kuva cyane none kuva kera sheri piyo jarandurishije angeze kure namba shaka kungira nka Bosco ivya nkandi ujya piyo randonde arandira n'ukuri jewe uko ngira ngo nikindi kinashaka kasi sindavyumva kila misose duhurire mu barabara ndagukunda duhurire he ndagukunda numva aranduhije ubwo jewe turakumira bigenze ndamwihanize ngira ngo nakumva jewe kuko ndarushe ngiye kubikora aha piyo rero tujya tuhiganye sheri tuzakungana ibigenza no kuri jenda yuko nonkuka basi burya sheri ngiye kubikora n'ukuri sheri nukuri tuzakungana ibigenza no kuri jewe madurigana na piyo akakubwira byinshi bantu afise umugore sheri tugenda makuru atawe amakuru neza imyaka myinshi yewe ndabona uwo munsi uraryohe wenyine umwaka mushasha birashaka numva umuntu akora ibintu kubera banze nk'agatumbura kamwe ndarya harya ayi kubera inteko katanu umwaka mushasha ndabona utanguye neza kuri ngaho neza katanu ingiye no mu kuzimu ntabibayo komera amwe musigaye mukora ugutumbura esamu nishaho amahoro Teo undonera ishino ya pelo unikurana Momba kwende wawe kwe umusheri wanje ukura jewe n'umusheri wawe makura umwanyi mbaga nungabye cyasha nshaka ndagu
Yo. Kweli umuvuki mukura. Wengira bakuntumye. Jewe. Umva rero. Turiko turatsura. Dufite nawe. Sawa. Ndagukubita wa mugabo. Aho urekuze uwo mushatsi nk'ubwoya bw'umukecuru. We rasha nta so. Ndabirunga. Umugore n'abana. N'abana. Reka umugabo ngo bamundobye. Mbese bakuntumye wewe. Burya ngo azondere iki. Reka na n'umugabo sha nasohoke. Burya uyu muntu. Aha no munsi. Nushavu. Hiyo. Choroka. Burya